Yar baade mui de asé 18 tarík 5 mac 2025 or mazé kissú añárar Rohingya koumor bazaror mazé pablik hísabe kissú mocuwara dilum. Tóu mor mocuwara de asé, kiliyar gorí buzái no farom, malla mottú endilla hoibolla mone hoór. Rohingya báiyain ókkol, maa boinain ókkolore, murubbi ókkolore saf sutura gorí buzái no zanom malla. En hoi báfi sindiyore. Ar badde asé mui 19 tarík, 5 macor mazé arekkán mocuwara loi onorár miyontú házir óiyom. Onorá báiyain ókkol fúnibo buli acá gorír. Ó Rohingya báiyain ókkol, naittá báki báiyain ókkol, onorá añáráttu aijjó thaim asé, 90% mouka fúrai zaileyó aró 10% asé, 10% ibár uore thíyaiyóre Rohingyar hókkan Arkanor uore zedún de asé practically ham gorór, baáre bútore muhájer kemot beggúnottú ek duar bac boniyóre, ettefak adde ettehad óiyore ham gorí za foribó mor báiyain ókkol. 90% fúrai giyé goi ehón. Ektalaf or mazé. Toi ektalaf keéngorí goijjó, yián dahá diya foribó hámaha koumore. Dilor bútore keñsé keñsé góle fán, demake loi fare fán, éngorí buzái dibolla buli onorár miyontú aiccí de báiyain. Aziya 2016 lóti na ettefakir zoriya Rohingya koumor hók no fai de báiyain. Zodi aijja ettefakor sáte ham goittó buli Rohingya koumor hók etodin no laito, kiyólla duniyar tók emu accíl. Duniyaye beca beci Bormare sairó daotti Rohingyar mamalar uore pecar diye. Hámaha Rohingya koumottú hók faa foittó. Hók iín kiyólla no fade, hár zoriya no fade, yíanor uore hotá hoidde báiyain, yíanor uore mocuwara didde. Zodi añár hotá mocuwara zodi golot óile onorá Allar waste añáre buzái di aái faribá, añí honikiyóre ethék gorí hoóidde noó, hókkan dahái didde. Pablik anni loiyóre, añára óto pablik manúic. Onorá hondilla gorí ektalaf goijjó soó. Ze tarikor mazé 2016 mazé ARSA ye Arkanor mazé ethék goijjé, híyar age 94 or mazé goijjé, hondilla óiye onorá hoói faro. Yar age 77 or mazé refuji óiye, kiyólla óiye yíano hoói faro. Yar age tin hóikka futhú accíl, futhú iín beggún tani loi féille. White Card or mazé niyainné, White Card ottú NVC r mazé niyainné. 2012 or mazé keén goijjé, onorá beggún zano. Arkanor zulumor hotá. Mosjidor hálot ki óiye, modrasar hálot ki óiye, farar hálot ki óiye, fonná foredde education fuain ókkolor hálot ki óiye, onorá beggún hoói faro zulum hondilla gorí óiye de. Toh zulum zeto boddacor baár ói giyói, honó uggúa MP yó ki nam bóle hoó, akkonte po gorí óre Rohingya koumolla abas tuli no farer, honó uggúa murubbi yó Rohingya koumolla ham gorí no farer, honó mikkáttu hamore omrong gorí no farer. Rohingya koume de asé hamore furon óibar cót fainalor mazé ailé motton añárar Rohingya koum de asé na ettefak ói zagói. Yían añárar uore Allah naraz. Yíanoré demakor mazé gólo. Fitna fosad no goijjó. Onorá hoiyó de ki? Abu Ammar Jununi Hafez Ataullah sáb ibá manúic gom no, ibá Bormar dalal. Onorá endilla hoiyóre ethék goijjó. Bormar dalal buli hoi ethék goijjó onorá. Militerir ejent buli hoi onorá ethék goijjó. Náki no? Tóile pablike ibáre bicí usón goijjé, Abu Ammar Jununi sábore, Amit sábore. Bormar dalal honnúa? Bormar dalal honnúa? Zedún baáre activist ókkol asé, iín age Borma loi eggúa accíl. NLA loi yó uggúa, Min Aung Hlaing loi yó uggúa. Ze tarikor mazé asé, ki nam bóli hoó, Arkanor mazé 2016 mazé Rohingya koume self defense gorér, 2018 mazé Moke de asé, ki nam bóli hoó, Busidongottú cúru goijjé. Cúru goríyore Moke de asé aza-azi loi féille, 19cán cóororé kobza gorí féille. Hé thaimor mazé añárar zedún baáre activist goijjé, Min Aung Hlaingor dula ókkol accíl, Aung San Suu Kyi-r dalal ókkol accíl, iín beggún hítararé bad diyore hoçé aigiyé goi, Mokor ikká óigiyé goi. Aijjó foijjonto kuwát accíl de honnán, hoóde Abu Ammar hoóde Bormar agent, militaryr dalal. Toi militaryr dalal honnúa bái? Militaryr dalal dahái diya no foribó né, ya honnúa de yián? Tóile 2024or mazé ki nam bóli hoó, zeto Arkanor mazé 14wán cóor Moke de asé loi féille, ar tinnán cóor baki asé. Hé thaimor mazé uggúa Rohingyar murubbi Bormar fúañti táke. Íba ede asé, ki nam bóli hoó, Min Aung Hlaingor fúañti táke de yíanolla. Min Aung Hlaing ekkán íbare de asé, ki nam bóli hoó, ekkán ofar goijjé Rohingya koumor hók loibólla. Tarár bútottu murubbi íbar nam dóra no zaibó. Aijja 30 bosór óiye murubbi íba de asé, ki nam bóli hoó, military governmentor mazé Min Aung Hlaing tarár fúañti ham gorédde endilla uggúa murubbi. Íba de asé nam no tuar, ham tuar de, 30 bosór kurbaniré diyóre, Arkanor mazé keéngorí Rohingya koumor hókoré aníbo, yíanoré sinta báfana goríyoré, íba de asé, ki nam bóli hoó, Min Aung Hlaing loi dol óiyoré, Rohingya koumor hók Rohingya koume loibolla bóli, ki nam bóli hoó, íba de asé, oke loi féille, Min Aung Hlaingottú akkuáñre loi féille. Akkuáñre loi baade íbar nam dilo de íbaye ki? ANDF, National Defense Army bóli hoó. Toi nam donor baade íbaye óito fare, andase onorá hóbor saiyó, ARSA re dawot diyé. Toi ARSA re zeto dawot diyé, ARSA ye dawot yían kobul no goré. Kiyólla? Bormar militaryr torfóttu aiccé de tolla, ARSA ye Abu Ammar Jununi, Allar oliye yíanoré kobul no goré. Ar noóile onorá loon no faitá mouka yían. Toi zeto kobul no goré, tóile murubbi íbaye baáre asé de activist ókkol loiyóre zugazug goijjé. Kemot asé de Lanaka Apu ókkol loiyóre zugazug goijjé. Toi Lanaka Apu zin kemot asé, hítara welcome goijjé. Ói, tuáñr fúañti añára tíaiyum, ítarattú edún manúic asé hoiyé, edún fuain asé hoiyé, boóut dóilla fatir nam ókkol asé, onorá beggún zano. Iín nam zeto diyé, toi murubbi híba de asé, Awami Ligor thaimor mazé hotá iín dhebol hoó foredde buzái dibolla. Tóile murubbi híba de asé, ki nam bóli, Awami Ligor thaimor mazé Min Aung Hlainge de asé, ki nam bóli, ói Cek Hasina loi hotá hoi. Toi murubbi híba de asé Dháha aiccí. Dháha aiyóre de asé, ki nam bóli, Dháha aiyár fúrottu tará Bangladecór sórhare istekbal gorí, ki hoó íbar nam, DG5 e, ki nam bóli hoó, boro ókkol beggún íbare welcome goríyore, ekkuade lamaiyóre hoçé ainné, kemor mazé ainné, murubbi íbare, Rohingyar murubbi. Moór íba Bormar Min Aung Hlaingor torfóttu aiccé de. Íbaye nam no tuar. Íbaye hoódde Rohingya koumor hók lo. Toi Min Aung Hlaingor ofar óiye de ki, halas Moke loi féille tuáñra Rohingya koume mari, Rohingya koumor gún Rohingya koume logói. Zedún lage hédún dibo saman. Uoror modot lagók, dháhor modot lagók, miçir modot lagók, beggún dibo. Eén hoiyóre e murubbi íba de asé kemor mazé aiccé. Kemor mazé aiyóre e añárar Nobi Hosonor góror mazé tará miting goijjé. Miting gorí baade Daktor Yunus óite, Daktor Yunusor zamai óite, añárar Dil Mahamod óite, añárar Kukulen óite, Mastor Ayub óite, ítara beggún miting íbar mazé zaiyóre manúic dibo buli hoi, Mondure kobza goríbo buli hoi, endilla de asé uggúa Bangladecór DG5 loi uda, ítara loi uda miliyóre miting íba de asé, tará de asé ki nam buli hoó, hotábattára hoiyé. Toi miting íbar mazé hoddúr loti óiye fásala en hoilé, ítara DG5 ya, ki nam buli hoó, National Defense Army hoódde ítara accá mazé bodda ekkán field banaiyé. Onorá cek gorí sai faro. Toi éçe mazé fuainoré fonná foraibó. Toi fuain loi za forer, fuain ín dibolla de, foóñsai dibolla zimma loiyé de Daktor Yunus. Añárar furan murubbi zibá Daktor Yunus asé, íba loi íbar zamaile zimma loiyé. Tóile Bormar fúañti ejen honnúa yían onoráre dahái didde, ki Abu Ammar ejen né, náki itará ejen yíanoré forók gorí didde. Tóile Kukulen tará, ki nam bore hoó, héndilla Dil Muhammod tará, Ayub tará, tó murubbi íba loiyóre bore boiccé de no né, tó murubbi íba aiccé hon torfot, hon torfóttu aiccé. Min Aung Hlaingor torfóttu aiccé de no né. Tó Min Aung Hlaingor torfóttu ailé Bormar ejen ki itará bonodde, náki Abu Ammar bonil de? Tó onorá ziín hoiyó ín beggún golot noó né? Aijja zodi Abu Ammar, Amir sáb zodi, Jununi sáb zodi, ki nam bore hoó, Bormar ejen óito fore, ki nam bore hoó, hétokkónor mazé ofar ibá kobul goríyoré, hítarar armir, Bormar militerir modot loiyoré, zibá de asé, ki nam bore hoó, National Defense Armyr modot loiyoré, ki nam bore itará Arkanor mazé ARSA ye ham nogoittó né. Tó ARSA ye de modot íba nolo, Bormare biccác no goré, tó onorá de biccác goijjó, tó ebela dalal honnúa, ejen honnúa, yián fura pablikore buzáito saidde. Ói náki no? Accá, ARSAr mamalaré eddíkka rakó. ARSAr mamalaré eddíkka rakó. Tóile itará boirok boi baade, ki nam bore hoó, Mongdu mazé kobza goríbolla buli, añárar de asé ki nam bore hoó, Dil Muhammod, Satkaniya farar Dil Muhammod, íbaye zimma loiyé. Yíanor uore Kukulen tará, Mastor Ayub tará, zedún asé beggúne de asé razi óiye. Razi ói baade murubbi íba de asé hoçé giyé goi, Rengun giyé goi. Ói náki no? Rengun zai baade itará de asé ki nam bore hoó, Mongdu mazé faraiyé. Tó Nasaga Nga ziyán asé, yían de asé ki nam bore hoó, Ruáingaré gosái di félaiye. Héçe bútore armi ziín asé, íin óilde Ruáingar armi. Há? Ziín Busidong mazé accíl, ítarar National Defense Armyr manúic ókkol híin ó Nasagar Nga mazé aníyoré gólai diyé. Tó ére kissú Borma accíl, Bormar boro bou accíl. Tó ki nam bore hoó, zaiyóre de asé, hár Nobisonottu óite, Arusuttu óite, Folanattú óite, Dosanattú óite, Dil Muhammote 200-400 fuain loiyóre Mongdu mazé góille goi. Tó Mongdu mazé góille de éçe honó Mog bagi no accíl, gom gorí kiyal goijjó. Tó Mog bagi no ói baade itaráre gosá di, yá, militeri loiyóre Ruáinga iín loi accíl. Itará Dil Muhammod taráre iín loi. Kiyólla miliyóre ham goródde, Mongdure loi fela foredde, kobza gorí fela foredde Mongdure. Bagire lora foredde. Tóile de asé ki nam bore hoó, eddúror mazé ki nam bore hoó, Borma giyé goi. Borma tó honó bicí no accíl. Itaráre 400 loti lori cúra diyé. Baade Nasaga Nga mazé zedún asé híin ó gosái diyé. Boro boro ziníc ókkol. Héndilla bembini ókkol asé, boóut dóilla saman ókkol asé. Íinoré gosái diyé, gosái di baade itará Mongdu mazé táikke. Mongdu mazé beggún giyé óde óde. Toóntu de daktor Yunus óre manúic di farar, manúic zedún dibo hoiyé edún di no farer, 100 zon dibo hoiyé de ere 10 zon ó di no farer. Héçe uggúa daktor Yunusor hédayotti ki nam bore hoó, hotá hoiyé de héçer bútore misá hotá óiye goi. Hú Rengunor murubbi íba loi. Tóile ki nam bore hoó, itaráre mouka yían diyé, lo, Mongdure loi felo. Mongdure loi felo. Eén hoi baade 400 taráre lori cúra di, baade entú fuain ókkol giyé. Tó fuain ókkol zai baade asé ki nam bore hoó, militeri zeto giyé goi, baade itará de asé Ruáingare bela daháti gorá cúru gorí diyé. Ruáingar gór duaror mazé, Ruáingar góror mazé zedún cúna asé, zedún thiañ asé, zedún rufa asé, zedún doulot asé, iín beggún hári hári loi félaiye. Hári hári loi baade Ruáingaye bordac gorí no fari hoçé giyé goi, beggún doriyar hañsar mazé maa boinain ókkol aái giyé goi. Itará zulumoré bordac gorí no fari, Dil Muhammod tará zulum gorédde, íinoré bordac gorí no fari. Zeto aái giyé goi, héddúror mazé asé ki nam bore hoó, itará Ruáingar ducconoré icára gorí diyé, héçe bembini aiyóre mariyóre de asé, Ruáingar maa boinain beggún doriyar hañsar mazé mariyóre ekkuaze cóhid gorí félaiye beggún. Onorá iín beggún deikkó. Óne, tóile ki nam bore hoó, ebela Nasaga Nga mazé barbar hotá yían tuliyóre kiyólla hoó forer, kissú doulot accíl, Bormar doulot accíl. Zibá Nasaga Nga mazé Bormar zibá boro accíl íbar. Toi íba doulot ín de hámaha, ítarattú bisi kiniyóre zagói forer. Yían óre biccác gorí de asé, Dil Muhammod óre de asé, 550 cán cúnar fat diyé. Bisi dibo buli hoi. Toi bisi dibo buli hoi, di baade de asé ki nam bore hoó, eddúror mazé manúic ín de asé ki nam bore hoó, eçe hoggúa militeri accíl, híine de toi giyé goi, Dil Muhammode de asé hodún fuain loi zaiyóre, Nasaga Nga mazé arbar gólai diyé. Fuain íne mariyó no zane, goriyó no zane, kúliyó no zane. Héndilla hodún fuain loi zaiyóre, ki nam bore hoó, foicá di loi zaiyóre eçe diyé goi. Toi di baade ki goilló? Di baade ki goijjé? Akérir mazé de ducconoré icára gorí diyé. Duccone aiyére Nazega Ngawanoré de ki nam buli hoó, kobza gorí féille, Rohingya nojuwan zedún aiccé, iínoré beggún zogorá di féille, horor loi zogorá di de, gas kare de horor loi zogorá di de. Iín hár zoriya? Beggún Dil Mahamador zoriya, Kukulenor zoriya, Ayubor zoriya, Daktor Yunusor zoriya. Náki no? Onorá hoói aiccó. Ói náki no? Onoráre to Mondu azad goríbolla diyé de na bái. Arkanoré sádin goríbolla diyé de na bái. Bangla hotár mazé sádin hoó, añárar hotár mazé ki nam buli azazi hoó de eriya, azad goríbolla diyé de eriya. Endilla gorí di baade, onorá de ze kena, ki nam buli hoó, uán zete gosái di faijjé, entú dhañti gorí, baade beggún sula salai Rohingyaré loiyóre beggún diyar mazé de aiccó, ítar 400 saman loi hín loi de onorá de aiccó. To onorá Rohingyar ham goijjó na bái. Rohingya hamoré zimmadar goijjó na, zikká óibo, onoráre modot goijjé to Bormar military agent boinno dóri onorá. Dholaré hala banaiyóre Abu Ammaroré de agent mataiyó, ek lombor agent óiye de onorá. Ek lombor dalal óiye de Bormar onorá. Há? To onorá héndilla ekká mouka fai baade de ki nam buli hoó, bagiré gosá di féillo. Onorá friendly de ze, arbar de ze, ki nam buli hoó, Rohingya kumoré hók loi diba buli hoiyóre kemor mazé hotábattára hoódde, iín honódin luwa zaibo na báiya. Iín honódin biccác gorá zaibo na. 1980 lóti aziya de asé Bangladecór mazé zaga keriya gorí, RSO ye gáñthi banílo, Nurus Salam báiye gáñthi banílo, añárar Daktor Yunuse hodún manúic maijjé, añárar mastor Nurus Salame hodún manúic maijjé. To ítararé de honódin faástut kélaiyóre nodórillo. Ayufe hotodin óiye táker de, Ayuforé de honódin faástut kélaiyóre nodórillo. Dil Mahamadoré de faástut kélaiyóre nodórillo. Dil Mahamadottu ki nam buli hoó, rifuzi kemor kaát uda nái bái, noiya manúic aiccé de íte. Íba uda, íbaré de faástut kélaiyóre nodórer. Abu Ammar ezzonoré dóitto hoiyé de né. To accá, Abu Ammaroré dóijje, ki nam buli hoó, duniyar miyóntu Rohingya kumor neta de yián sábut óiye deri. Íba Rohingya kumor híra de yián duniyaiye deikkí deri. Íba eddur eri, mamala eddur gorí faijjó deri. Ar kissú gorí faijjó na. To hí beggún hoónor moksud óiye de ki, onorá na ettefak de yián dahá giyé de yián. To na ettefak, eto boro na ettefak gorí, edún doulot fai, eto boro boro de asé ki nam buli hoó, thana cúkor saman fai, beggún onorá ham nogoríyore, ulla hín dhañti goríbolla buli, híntu sompotti loi, híntu, ki nam buli hoó, saman ókkol loiyóre, lori cúra ókkol loiyóre, beggún ekule de aiccó. Onorá keén ham goróiya óiye de Rohingya kumor? Yián óiye de question Rohingya kumottú, yián báfa foredde. Ar noóile Noóbure hoóito aiyó, Kukulinoré hoóito hoó, Nobisonoré hoóito hoó. Hoóito hoó ar noóile. Ó Dil Mahammod, ekkán hotá, mesal diyóre ekkán hotá hoiyúm Dil Mahammod. Buzí faijjó né? Abu Ammar hoóde íba duniyar mazé ziyólot táileyó íbar hoilla midiya háibo. Fura duniyaiye Rohingyar lidar buli hoi, Rohingyar de asé híra buli hoi, duniyaiye dikké fura Rohingya kume salillake sukór faní fillí bálla. Onoráre kiyólla attack gorér bái, onoráttu nam yián loibolla azzú nolage né ki? Ó Dil Mahammod. Zeén ók, dhañti goillé gor, zikka goribi gor, nicá bisíle bes, foicá to torát moza asé. To tui Rohingya kumolla buli Bangladecór mazé ehón ettefak adde ettehad gorór, moloi ókkol dhola gorór, mastor ókkol dhola gorór, mor tui ham goribi de yián de dahá nozar bái, có, Dil Mahammodoré hoóidde. Tui ham goribi de yián de lúma dahá nozar. Kiyólla tuáñra doóñr doóñr kum loi goddari goijjó de yián sábut ói giyói. Mog loiyó tuáñra, ki nam buli hoó, tabbe goró, Borma loiyó tabbe goró. Baza de ARSA re, Abu Ammar Jununire baza, baza, Bormar dalal buli hoiyóre hoó diyó. Yá de Bangladecór sorkare hoótte yá Bormar dalal honnúa de yián. Mogor dalal honnúa de yián. Bangladecór sorkare de hoi faijjé yá, duniyaiye hoi faijjé yá. To endilla gorí télateli di Rohingya kumunore doliyóre mari félodde, iín Allaré zuwab diya no foribó né báiyain? Ekkená gorí ki nam buli homse hom de asé dini, 100 mazé 10% óile din dilor bútore ano na. 10% aní óile ham goillé uda aijja añára Rohingya kume dun baáre bútore ba bidecót duk no faitó to. Hás gorí Dil Mahammodore ketab gorí di. Buzí faijjó né? Dil Mahammodore arekkán ketab gorí de, honnán hoibar né, foicá gorí boro zinis no. Foicá Bormáttu haçi ainnot ocubida nái. Nicá biccót, Bormár nicá biccót, hono ocubida nái. Foicá asé. Foicáre sóiyi zagar uore use gor. Harami foicá iín sóiyi zagat mazé aní faron né sa. Ekkán mesal tu mesal hotá asé de, ekkán boro boro zaáñs. Beci boro zaáñs yián. Házar házar pablik loiyóre ek decóttu ek decót zadde eçé, uggúa musolmanor uggúa murubbi dóro ne yá, íbattu matá mazé tekka accíl. To zaáñsot mazé boiccé, baade boiyar aiyóre, boiyare decé tekka uwá de asé, ki nam buli hoó, uçaiyóre doriyar mazé féli diyé. Zaáñs olaré hoódde, mor tekka íba lo. Ehón zaáz fírai ere moththaikka ibá loi do. Zaáz ola hoódde tui fool óiyor néki? Aññí fool noó. Aññí fool noó. Añár thaikka, añár thaikka, thaikka, thaikka ibá añáttu lagedde. Ute hoódde házar házar kuthí thiyar ekkán eto boro zaáz. Tor uggúa thaikka, thaikkalla buli añára ki nam buli hoó, wafes no aníyum, zaáz no fíraiyum. Ehé, añár hók yián, añár thaikka hók yián. Hámaha zaáz fíra tui. Hodún lobi de hoó. Tui hédun dibi néki? Ói hédun diyum. Hédun diyum buli hoói zaáz fíraiyóre thaikka íba loiyé. Fura duniyar pebaror mazé uçí giyói, manúic íba ekkúa duniyar mazé dhiklar ói giyói. Nam hoóde yían endilla gorí luwa foré bái Dil Muhammod. Buzí faijjó né? Foicáre foicá no táki, hókkor uore ai. Hókkor uore aiyó, hókkor uore aiyóre aijjó 10% thaim asé, thaim yíanor mazé de asé, homsé hom Rohingya koumor de asé, onorá se zun loi, R2BD ore, ki nam buli hoó, ziín de asé murubbi ókkole, e kemor bútottu, endilla abas der, R2B lla, se zunolla abas der. Íin loi do miliyóre, cúndor gorí ham goró na bái. Onorá larái goríyore, ar bar Arkanore loibo hoódde íin, íin bilkul no de hotá, yían ebbar no hoiyó koumor minti ar onorá. Hás gorí añár bái Kukulenore hoóidde. Tui añáre bála gorí sinot, nobi zone tui añáre bála gorí sinot. Nobi zone oinno zonolla cáf óibo de, añálla cáf no. Kukulen oinno zonolla cáf óibo de, añálla cáf no. Añálla cáf no, tuáñra duní zon. Tuáñrare hoóidde. Buzí faijjó né? Tuáñrare aññí siní de tolla, aññí tuáñrare ki nam buli hoó, tuáñra eçé aiccíla, dol óila, beggún hoói faro. Aññí tuáñrare ki nam buli hoó, tuáñrar bor bái hísabe aññí hoóidde hondilla, tuáñra fúñciyar ói zogói. Aijjó niyotoré bodolai félo, foicár fisali no foijjó, koumoré basailo, ho bosór zindigi faiba, boc hoddúr óiye ar hodin faiba? Tiañ foicár laloc foriyóre Rohingya koum dubi zargói de no ni, kemor mazé nicár dabai ainte ainte kemor mazé Rohingya koumoré fana gorí fele de no ni, nicá aiyóre ezzonore ezzon marer de no ni, ezzonore ezzon zulum gorer de no ni, ezzonor biçi ezzon loi zargói de no ni, ezzonor zí ezzon loi zargói de no ni, ar ezzonor zíyore ar ezzone rep gorer, zena gorer de no ni, iín kiyé gorá bad de, beggún nicáye gorá bad de no ni. Nicá ibá hondilla hóraf zinis tuáñra zano de no ni, ibáre rukí félo na. Ibáre rukí félo na, ezzonore ezzon maitto kella, Dil Muhammod. Ek kilip meherbani gorí Allar waste Dil Muhammodore ekka foóñsai diyo. Ítarar komiti, cuni cuni komitir mazé foóñsai diyo. Ó cuni cuni komiti báiyain ókkol, onorá to Arkanor manúic. NVC logói no logói yían no, añáttu honó dorhar no hoibólla. Aññí pablik hísabe mocara didde. Onorá ki nam buli hoó, Dil Muhammodor fokké 200 zon óiyo de, aró 2 lak zon, 5 lak, 6 lak, 7 lak manúic asé. Dil Muhammote bála no goré ítara. Ítara eto boro muka faiyóre, muka yían eri di félle de no ni, doulot ín loiyóre daiccé de no ni, decóre azad no goré de no ni. Bormaiye, Bormar ejen boniyóre tará loiyé diri modot Bormattú. Ki nam buli hoó, National Defence Armyttú loiyé diri murubbi íbattú. Honó ocubida nai. Murubbi íbaye ehón ki hamiri di nai? Hamiri no de. Zedún ham gorér murubbi íbaye gorér de ehón. Arkanor mazé onorá gom gorí hóbor só, onorá to hoi faro ín beggún. Murubbi íba hoddúror murubbi de yían onorá zano. Kiyólla onorár fúañti boirok boiccé. Bangladecor sorkar loi fúañti miliyóre boirok boiccé. To onorá ín kiyólla koumoré no hoór? Há? Añár bái Tuwénking, eçé aiccó, umra goríbolla aiccó, one nize baze hoiyó National Defence Armyr babote. Há? Baze de ki nam buli hoó, NDF or babote, añára manúic banair, añára en gorir, añára on gorir, one to hono banaiyé de noó, beggún galat de, gom maijjó de, koumor miyontí, hín to ubaiyé goijjé de na beggún. Bormar íbaye goijjé de na. Fil to accá mazé eto boro fil banaiyé. Házar házar maincé fonná fori fare de endilla fil banaiyé. Rohingya koumolla. Aññí héçe zoar de no zoi yían hoóidde no. Onoráre to muka yían faila. Muka yían faiyóre Mondhúre azazi no loiyóre aró ulla gosái di saman loi dahañti gorí utará doulottún loi onorá eri diyóre Bangladec kiyólla de aiccó. Onorá keén ham gorí óiye de Rohingya koumor ham. Iín hás gorí cuni cuni gurufot asé de báiyain ókkolore hoóidde. Ítara ham goróiya noó to, ítara decór azazi goróiya noó. Endilla doladolir mazé onorá yó fúrai zaibói, Rohingyare fúrai felibó, fura Rohingyare hótom gorí dibó. Étolla aijja kafer ókkole bol faiyóre, Rohingya koumor antasóre buzíyore, farattú zogói, bilot táhogói, Bangladecót tuáñra Bangali, Bangladecót zogói, e hotá hoibar de beggún ítarar zoriya. Ítarar poloti hóraf, ítarattu tabbe goitté goitté adot ín rói giyói. Ekkená gorí gairot goijjó na bái, marar lamar no ni bái. Aijja Mog bagiye 2018 mazé mariyóre, ki nam buli, aijja duniya uda tarár loi hotá hoór. To tuáñrar loi hotá kiyólla no hoó, tuáñra tela tili Abu Ammaror fise fise fori roiyó. Hé? Abu Ammar sóiyi niyot loiyóre akál dile goijjé de, íba Bormar ejen no, íba honíkar ejen no. Onorá mari beggún íbar fiçoré bazaiyó de, iín Allah uggúa asé noní? Allah iín beggúnoré dóribo noní? To onorá na Bormar ejent, saf sutura gorí hoiddá giya, social mediar mazé, Rohingyar bazaror mazé, ar bái Kukulen óite, Nobizon óite, Dattor Yunus óite, Aiyub óite, Dilmam óite, onorá Bormar ejent de. ARSA de hono Bormar ejent no bái. To furan hotá giyé goi de iín añára mone gorí don kiyólla, onoráre dese añára pablik hísafe mocuwara diddi. Endilla mocuwara 2012 lóti aijja foijjonto di aiccí. Mor hotá un no fúne pablikor hotá. Social mediar mazé raite dine Rohingya pablik ókkol, maa boináin ókkole guzori guzori buzáiye, Rohingyar activist ókkol, Rohingyar de tonlore samma ókkolore. Honikka no buzé, honikka no fúne. Akére moi beggún dua goró, tuáñra dua hái zogói. Niyot sóiyi no, niyotoré fakka goró goi. Allar loi towa goró goi. Allattí maf só, fura koumottí maf só. Maf saiyóre ettefakor sáte ham goró na. Ende ettefak buri ó saijjinna gurúf íbaté onorá buz diyó de. Jiran decóre buz diyó, ba zende asé ki nam buri ó, National Defense Armyr murubbi ókkolore buz diyó de. Ín no goijjó na bái. Ziín goró ín open loiyóre sína kúli goró na. Nam hoóde yián bicí boro ziníc bái, duniyaiye 10 zone zodi fosón goille Allah, 10 zon razi óile Allah yó razi. Abu Ammar hoóde, Amir sáb Allar oli íbare, fura Rohingya koum razi. Allah íbar uore razi. Hono mamala no. Íba de Bormar mazé íba Arkanor mazé, théngor mazé duk faiyé, añárur mazé duk faiyé, besara añári uddá no farer, dabai goittó aiccí deri. Ocúde nai, yá ki dabai no gorór na? Ehón to Bangladecór sorkare ar eri di no farer íbare, eri dile to muckil asé, ocúbida asé. Etolla eri no der deri, to kiba zagat íba táhok, tuáñra hondilla gorí óre, ki nam bóle, hondilla gorí Rohingya koumor hókkan loi diba. Aró íba báñgi feli, zibá banaiyó íba báñgi feli, beggún loi mili, Bormar zagat Borma táhok, Mokor zagat Moko táhok, Rohingyar ekkán issá ziyán asé, yían loibolla bóli, onorá fikir zikir goró na bái. Tiañ foicá eçe hóssa goró na. Ende tiañ di di utáre kiniyóre dolor bútore golaiba, itare kiniyóre fatir bútore golaiba, zibá matá ola asé íbare dóñk diyóre ki nam bóle norom gorí feliba, ar zibá teça sole íbare dese gunda lagai diyóre mariyóre dese ki nam bóle hoó, ya goríba. Indiyar muthi óiye de na bái, naki Cek Hasina óiye de tuáñra? In táke né, manúic in táke né, hodin tákibo kuni? Hodún manúic mari félaiyó bái Rohingya koumore, in Allaré zuab diya no foribó niki onoráttu, Dil Muhammod? Tui fonnaiya no forib buli hoó, Satkaniya Dil Muhammod, toré hoóiddiya. Tui añárar fuainor boicca óibi de, étolla tui tai mati de toré. Buzí faijjó né? Niyotoré bodoli féla goi. Niyotoré bodoli jañsor mesal dite yián báf goi. Ebbar no hobbar fúnit kilip yián. Tufir mesal dite endilla gor goi. Sóiyir uore aiyóre ham goró. Kiyólla etek goródde bái? Añára Rohingya ókkol Arkanor mazé larái goródde, hínor ekzonor zagar mazé 10 zonore diba bái. 10 zonor zagar mazé 100 ore diba bái. 100 or zagar mazé 1000 ore diba. Híbare na bol diba bái. Há? Híbare báñgibolla kucíc goríba. Baade utar dalal boniba, itar dalal boniba. Dalal boni boni Rohingya koumore dóngco goródde no ni? Ar no goijjó na Allar waste. Baáre asé de hín ítara durot táok, hín loi zugazug uddá no goró bái. Ítara kiccú gorí no faribó ar. Kiccú gorí no faribó. Etolla bóli óre bái ain, Bormar ejen honna hoódde yián onoráre dahái diyé de. Ki ARSA Bormar ejen, ki onorá ARSU, baade de asé, ki nam bóli hoó, Dil Muhammod, añárar Daktor Yunus, Daktor Yunusor zamai, ín ejen. Ejen honna yá hottá yían, mille de uba de no mile, Hafez Ataullah sáb de no mile, Borma loi. Onorá na millo bái, onorá na modot loiyó bái, onorá na Bormar ki nam bóli hoó, National Defense Army re onorá na diyó dúha bái, murubbi íbare. Há? Hoto mikkátte dúha diyó, hodún foicá loiyó íbattú tuáñra. Manúic dibo bóli hoó hoi. Ontú de ki nam bóli hoó, foicálla bóli hoó, ki nam bóli hoó, Bormar uda beimani gorí félaiyor bái, cúnar fattún boki zoki gorí cúnar fattún niyainno. Ekkán biccác goijjé tuáñrare, biccác gorí óre de kella fukor manúic ín, ín Rengunor manúic, dilor bútore kissú nai, dóla, luri fiçar dói saf sutura. Onorár dilor bútore 20,000 fes asé bái, fen loiyóre hotábattára hoiyé de ín, utará de éti uda no fare. Toi ín bála goijjó de né? Aijja eto boro mouka fai, edún goniyotor mal fai, onorá de asé, aulla de asé, bagire gosái diyóre, duñri aiyóre, diyat aiyóre de asé, hé, aijja aiyóre de asé, ki nam bóli hoó, foicá uri hóssa gorí óre de asé, ar mikká dalal boni, ar mikká tabbe boni, Rohingya koumor hanna mo zual diyóre de asé, alsó de arbar, Dil Muhammod. Gom ói zagói. Gom óite foicá no fore. Foicá ín kiyólla, hailla beina mori zabi goi, foicá kiyólla? Tui decóre azad gor, toré 1000 dún zaga diyum, aññí diyum. Aññí no mori táile age Allar rahámot. 1000 dún zaga diyum. 100 murá diyum toré. 1000 gudá diyum toré aññí. Sai, tor asé de ín loiyóre sóiyir uore hamot ai sai. Ar zonor dalal kella bonor goi beça. Ar zonor gulam kella bonor goi, age goijjot goijjot. Age ziyól háittot háittot. Hé? Edún tabbe, edún dalali kiyólla goródde? Tuáñra zetará larái gorér Arkanor mazé hítararé bol do. Tuáñra zaiyóre larái goríba óde misá hotá. Kiyólla tuáñraré edún dhool loiyóre Bormaye modot diyé de. Ki nam gorí, ANDF e modot diyé de. Hé? Modot híin de asé ulla de, taráre dúa diyóre tuáñra ki nam gorí aró loiyóre de asé ikká de aiccó. Tuáñra dhaháit bái. Dhaháit diyan sábut óiye de noní? Dúa do de bái. Tó ar ebbar ekule aiyóre gurúp banai, cuni cuni gurúp banai, Arkanor mazé, ki nam gorí hoó, añára Arkan azad goijjúm, Arkanor mazé eén goijjúm, Arkanor mazé oón goijjúm, ín beggún misá hotá noní? Misá hotá no hoiyó ar koumoré dúa no diyó Allar waste. Onorá eddúr óile buzí faijjó buli acá gorír. E hotá uán hoiyí de, honnán, ARSA re 2016 lóti Bormar ejen hoódde, e Bormar ejen honnúa de yían, zetará hoór ítara Bormar ejen. Abu Ammar Bormar ejen no de yían sáf sutura gorí, aziya de asé ki nam gorí hoó, 19 tarík, 5 mac, 2025 mac zanai di de, zedún alem ókkol asó, zedún murubbi ókkol asó, onoráre hoói di de hotá yían. Onorá eddúr óile buzí faijjó buli acá gorír.